kebra tong? Tongo, tongo. O takhuk bwkhanai rana phaima ta. Ha, bwkhanai ranai, ranai. Okay. Achugra de. Oro da achuknai? Yes, achuk de orono. Okay. Achuk de. Hinkhe bo bai style rok rajaknai? Oi, oi. Agoi nakardi. Bo bai style khe rajaknai sadi. Naithok khe radi. Trending style rok nangya dibo? Tabuk bo bahai trending o tongba? Trending o tongma to kwbangma tongo. Japanese cut, Korean cut, mosok sikok cut, chapri cut, o bahai rok trending o tong to tabuk. Chapri hwnmale tamo Victoria song chwla sekmani boyarni hai da? Boyar? Yes, yes, bini style haino no chapri style hino. Tongkha de. Newspaper pornai da? Poriya. Por bilap kwrwi hudda. Hinkhe nwng bo bahai cut nang sade? Tabuk trending o chapri choli tong hinkhe to. Chapri cut nango? Yes, chapri cut. Ha? Chapri cut o nwngno bo? Wngo. Bahai khe nini nukhung sakani sonrok ba kwswk kwrwi baikha bwlasa. Kisa omorok nai thangkha ba kok bai kha ta. Bura khaka ta. Takhuk oboni kisa naithok khe rai ridi. Bura khamani sijaya jat ekdom. Ang sai mano nwng bebak mano. Yes, mano ang. Hinkhe nono ang tokha paisu chong cut rai rwano an bwswkango ekdom bokhorogo bwkhanai kwrwi tongma talka pilanda saltungo ongkhor kha ekdom jil ki mari mani sai si lab kwrwi sai lab kwrwi ekdom nini ban slai kaham sikho. Kubui da? Yes. Hinkhe nono tabuk tokha paisu chong cut ranai da? Kaham nung nale. Yes. Radi hinkhe. Okay. Bwkhanai massage nangnai da? Khlai di. Okay. O brush khe ani khitai nokhuma brush se. Double use. Bahai nang sadi massage? Aro no nango. Hai phano kisa bahai phai tongkha ta khitai nokhuma brush hinkhe ba. Hinkhe massage khlai liya ta? Khlai liya. Okay, hinkhe bwkhanai rali sinai. Okay, fantastic. Yes. Tokha paisa chong cut hinkhe kisa rang kwbang nangnai do. Busuk rok ba? Nwng 50 kg mairung bosta rojui twi man na bla? Mano. Fantastic, hinkhe rojui tubui ang nogo khitari rwphaidi, hinkhe nongkha. Ha, jontro beng thako, ikkole. Ha, perfect. Ha, tabuk nono sikla swnam sinai. Okay. Boroi sikla rok kobor chabai nai nini style nuk khai. Sido ang le poito obo khai thangya. Ponjuk dot. You don't worry, nono ang sikla swnam nai. Tabuk khe Victoria, Victoria song, nini bagwi se walai nai bui bai. Lai kha ta. Are kubui kok se sawa. Nai tong le. Ha, twelve ni aro ton di. Next jontro le. Ha, ikko, obo hinkhe wakmala karmani bini toktwi. Obo nang hai da? Nango. Ha, ha. Nini bwkhanai, Shahrukh Khan bwkhanai slai pan kaham wng suknai. Obo khe next item. Tam sabo? Kenjua noodles. Tamo obo da rwna nango? Yes, rwna nango. Ako rwdi. Fantastic. Very tasty wng kha bole. Fantastic wng sukha tasty. Tam nungba oborno chai tongkha se. Nuk khe ba chana muchung kha ta, hwnkhe ba cha kha ta. O noodles hai nini bwkhanai bo naithok wngnai, kolok kolok, buji kha da? Next khe tam sa? Next hinkhe gorom mosla ni buphayung, thanda mosla. Ai, aha, bangwi thangkha. Obo hinkhe bachwi yokchichini aroni moso gura. Kwbang khe ta rwdi. Fantastic. Yoyok kha. Yokya khe ba. Control, control. Ha, obono mix khlaina nangnai. Ha, fantastic. Ha, obono nugwi chana muchung kha. Next le tamo sa? Next hinkhe bachwi kwprap tini, kwprap koloi barandi. Tamo brand ni abo? Kwprap brand ni. Tamo kuprap? No, no, kuprap ya. Kwprap. Kwprap. Wngya kho, kwprap. Kwprap. Yes, yes. Oro hinkhe bachwi kwprap tini montro porijak tongo. O bai daktini bwkhanai loknai. O hai da? Yes. Ha, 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 ha. Buphuru paina sa bo? Paikha. Ha, ha, ha. Fantastic. Okay, tabuk hinkhe final. Ha, ready? One, two, three. Ha, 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 ha. Tabuk hinkhe nono tei chapri rok pailiya. Fantastic wngkha. Ani bwkhanai. Iko hi free brush nadi. Bwkhanai khaldi o bai. Morasa tam khlai rikha nwng abo.